Pesenàs, la promiera dimenchada de julhet de 2017. La Ronda Europenca de Gigants e Totems vei lo jorn. Es l'associacion Les Amis du Poulenc de Pesenàs qu'impulsèt l'idèia d'un recampament per valorizar un molonàs de totems, que fuguèsson d'animaus, de mostres, de gigants, de liumes. Aquesta ronda sotolinha l'interès de la populacion per li totems, que representon una partida de son identitat e donc de sa cultura. Alara, un totem, me sembla qu'es un pauc l'èime d'una ciutat o d'un vilatge, e representa tota la cultura del vilatge, per de que i a totjorn una istòria, coma per exemple lo buòu de Mesa o lo polenc de Pesenàs o lo camèl de Besièrs, e donc es una cultura orala que seguís un pauc dins totes los sègles. E aquò m'agrada, eh. E tanben aquí i a una diversitat, una dubertura, es aquò qu'es important, eh. Donc me sembla important de tornar metre aquò dins la vida vidanta, per de que lo monde doblida un pauc d'ont venon, e quand òm doblida d'ont òm ven, òm pòt pas caminar longtemps, eh. Me sembla que cal plan agachar tota aquela istòria, tota aquela cultura de ièr, per plan capitar deman e se regalar dins lo present. L'associacion es a l'origina de la ronda. Es ela que a impulsat vertadièrament aquesta idèa de federacion a l'entorn dels animals totemics de Lengadòc. Es vertadièrament lo motor d'aquel projècte. Lo polenc es vertadièrament lo simbòli de Pesenàs al nivèl cultural e es vertadièrament per cada pisenenc un repèri d'existéncia e tanben d'apartenéncia. E a vertadièrament una plaça qu'es fòrça importanta per de que es vertadièrament un mejan de se trapar, de viure las fèstas ensemble per cada pisenenc. E pensi que dins Lengadòc es un dels animals totemics qu'es lo mai implantat. Es quicòm qu'es dificil per de que es dificil de lo faire viure, mas a Pesenàs es fòrça implantat e aquò nos facilita lo trabalh, per de que los joves, tre pichons, començan d'èstre amorós del polenc. I a vertadièrament una relacion qu'es filiala amb aquel animal per cada pisenenc, e es aquò que va permetre de continuar de lo faire viure dins una societat a l'ora actuala qu'es de mai en mai individualista, se podèm dire. La legenda nos conta que Loís VIII, passatge a Pesenàs per la crosada contra los albigeses, trapèt sa cavala malauta e la daissèt a la populacion de Pesenàs e partiguèt per continuar la crosada. E quora tornèt a Pesenàs, trapèt sa cavala en fòrça bona santat e aviá polinat. E alòr lo rei faguèt un present a la vila e immortalizèt aquel moment, e la vila construguèt un polenc de fusta que sortiriá per cada eveniment a Pesenàs. Aquela carcassa es l'anciana carcassa, qu'èra de fusta, foguèt cambiada aquí en 1989 per lo viatge del polenc en Índia. E a l'ora d'ara es una carcassa qu'es en alu, e donc qu'es mai facila a manipular, se podèm dire. E alòr aquí avèm nau portaires, es a dire tres devant, tres al mitan e tres darrièr, e i a uèit portaires e un òme al mitan que se tracha de faire virar lo cap del polenc, per de que i a un ròtle qu'es fòrça important dins lo polenc, es la nhaca. Es a dire que lo cap del polin aquí va sortir e va pas nhacar la populacion, mas va i aver vertadièrament un jòc entre lo menaire e aquel cap. Aprèp, i a un cap del portaire e que va comunicar amb lo menaire del polin, que va dirigir l'animal. Es un ròtle qu'es fòrça important per de que lo menaire del polin es lo que va menar tot aquò e que va lo faire dançar. Se i a un bon menaire, aquí lo polin podèm dire que va viure vertadièrament e es aquò que va plaire als Pisenencs. D'aqueu projècte es nascuda la Federacion Totemic, que permet d'associar li totèms d'aquí e d'organizar aquel eveniment dubèrt en Euròpa. La creacion oficiala de la federacion que concernís li comunas de País d'Òc e de Catalonha permet d'ara endavant ai sòcis d'aver una tribuna e una comunautat. L'enjòc d'aquela partida dau patrimòni culturau immateriau es au còr de la manifestacion qu'a vocacion de se perennizar. Naustre partem de l'idèia que los totèms, aquel bestiari, a un aspècte totemic, per de que i a de rituals que van amb els, que son de rituals sus la fèsta, la vida, la mòrt, lo ben, lo mau, l'internacional, lo local. E de vertat, se vertadièrament volèm faire una analisi de fons sus aquel problèma, vesèm que los totèms occitans, lo bestiari, sortisson de la meteissa origina qu'es la preïstòria. Lo monde totemic, totes aquel bestiari occitan, lo camèl de Besièrs, lo buòu de Mès, o lo polin de Pesenàs, la tarasca de Tarascon, e mai mai. Aquí dessús i a una congruéncia de monde que investisson sus aquel animal totemic de causas que sentisson, que sentisson, per de que son a lor nivèl. Lor cal un endrech d'investiment, un endrech de simbolizacion a lor portada, a lor nivèl, mès es quicòm que correspond a una sensibilitat vertadièrament identitari, una volontat coma aquò de dire, de jogar, de dançar, de cantar son apartenença a un environa, a una localitat que totes sentissèm, sèm los eiritièrs d'aquò, caldrà transmetre aquò als efants, e en mème temps es per nosautres de valors que son vertadièrament localas, mès tanben universalas. E justament aquel reviscòl totemic baila la possibilitat a cadun, que siegue del monde intelligentzial, que siegue del monde populari, d'un endrech de gaucha, qu'un endrech de drecha, tota aquela sensibilitat populari deu trapar lo biais de se dire, de se cantar, de se jogar, de se manjar, de s'enfestonejar. E los animals totemics son justament una projeccion del conscient e de l'inconscient onte cadun se pòt retrobar dins son individualitat, coma se retrobar dins la comunautat, coma dins la collectivitat. Es un endrech onte es possible tanben de passar d'una creativitat personala, individuala, a una creativitat collectiva. Lo cal escriure ambe tot lo monde, cal qu'aquò sieguèsse partatjat, i a una creativitat, qual animal totemic anam causir? Cossí l'anam sonar? Cossí l'anam vestir? Cossí anam jogar una musica per el? Quin ritual anam causir per el? Es una decision qu'es pas aquela del poèta individual, es una question del poèta collectiu, del poèta popular, e cal faire un consensus collectiu aquí dessús. E aquela creativitat es necita a l'ora de uèi, onte cadun es embarrat dins son egò. E justament, lo totemisme en Lengadòc, en çò nòstre, es un endrech onte totas aquelas projeccions individualas e collectivas se pòdon congregar per festejar ensemble, comunicar ensemble. La ronda prepausada es lo rebat d'una cultura que remonta a la preïstòria e qu'es la resulta d'un projècte collectiu. Ensems, la populacion d'un vilatge, d'una vila, bastís son identitat dins una relacion particulara emé son totèm. A mitat divin, populari, incarnacion d'un luòc e d'una costuma, lo totèm identifica un biais d'èstre, de faire, de veire, mai subretot de sentir, a partir de rituaus pron ancians. Quora la populacion se projècta dins un totèm, participa a son imatge coma collectiu. Es aquí lo fondament d'una cultura totemica ben ancorada en cò nòstre, mai tanben alhors dins lo monde. Per ieu es lo mot òsca, per de que nos mòstra que i a una capitada. Pensi qu'es lo racisme, per de que significa de far una diferéncia entre una partida de la populacion, e pensi que es pas çò que cal. Pensi qu'es lo polin de Pesenàs, qu'es per ieu, que representa per ieu ma cultura.